Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Meriah ukurta bas wari enda, bengket me kita ku bas wari si pemena kebaktin pekan duanta. Aminna gia erbage-bage perbeben si manalanken, kinitekenta ngerana maka Dibata labo pernah nadingken kita. Erkiteken si e, turah lalap ketedehen atenta jumpa ras Tuhan, baik arah ngoge Pustaka Si Badia, bage pe arah pertotonta. Si jadi tema pekan duanta i bas wari si pemena enda, e me ertoto alu meriah ukur. Mari dage sipesikap ukurta guna bengket ku bas kebaktin enda. Sipindo lebe gegeh man Tuhan arah pertoton. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si kundul bas Kinirajan Surga, bujur Bapa, isehken kami kempak kami bas jam enda. I ja enggo ka temani Kam kegeluhen kami i bas kerina aktivitas kami wari enda. Kerinana enggo erdalan alu mehuli. Bapa, kensik nari ate kami ngikuti kebaktin pekan dua si pemena enda. Erpengarapen kami maka hadir Kam ku tengah-tengah kebaktin kami enda. KuasaiNdu kami kerina alu KesahNdu si Badia. Terlebih man kemahenNdu pendeta kami, si nehken kataNdu pe, Kam tetap si mereken gegeh, kepentaren, terlebih KesahNdu si Badia pe si ngajar ia. Gelah tuhu-tuhu Bapa, kataNdu si pesehna man kami bas wari enda, banci enda jadi ciken ras tendang i bas geluh kami si tep-tep wari. Temani Kam dage kami Bapa i bas pemenana, pernehangen seh kari pendungina kebaktin kami enda. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, reh kami ertoto man baNdu Bapa. Amin. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 20 ayat 1, ibabai song leader. Kebaktin pekan doa berngi si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo iesahken, mulih ia ku rumahna. I das loteng rumahna e lit sada kamar, jendelana ngala kempak Jerusalem. Bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari, janah jendelana talang. Daniel 6 ayat 10. Mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 202 ayat 3. Mari ras kita ertoto. Reh kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas pertoton kami. I ja i bas paksa enda, ialoken kami perkuah atendu. E me kesempaten man kami guna ngelakoken kebaktin pekan doa, wari ntah pe berngi si pemena. Gelah bas kami ngelakoken kebaktin pekan doa e, si benai telu berngi kami ngelakoken pra pekan doa. Si ngajari kami perpulungenndu 10 wari ertoto. Banci reh ngasupna kami nggeluh i bas pertoton. Sebab e me hakikat geluh kami sebagai kalak si erkiniteken man bandu. Katandu si seh man kami bas paksa enda, tek kal kami ngajari kami tole, pengasup kami pe, gelah tetap nggeluh i bas pertoton. Notoken kai si idahiken kami, ras ndahiken ngelakoken kai si itotoken kami. Ertoto kami bandu arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bapa nande turang senina, bage pe kam agi-agi kami, Permata ras KKR. Bagin Pustaka Si Badia si jadi ogenta palas renungenta paksa enda, Pustaka Si Badia Perjanjian Baru, Pilipi bindu 1 ayat 3 seh ayat 8. Pilipi pasal 1 ayat 3 seh ayat 8, nina Kata Dibata bagenda tersurat. Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Kuinget kenca kam, kukataken bujur man Dibatangku erkiteken kam. Tep-tep aku ertoto kerna kam kerina, ertoto aku alu meriah ukur. Nginget kuga kam nampati aku i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh genduari. Bage pe tek aku, maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli, si enggo ibenakenNa i bas kam seh ku warina Kristus reh mulihken. Kuinget kam lalap, janah patut nge bagenda pengejapenku kerna kam. Sabap kerina kam enggo ras aku ngenanami lias ate si ibereken Dibata man bangku. Subuk genduari asum aku i bas penjara, bage pe nai asum aku bebas denga, mpertahanken ras mpeteguhki Berita Si Meriah e alu tutus ate. Tuhu-tuhu tedeh kal ateku nandangi kam kerina, alu keleng ate si rehna i bas Jesus Kristus nari. Dibata saksingku, maka kai si kukataken enda la guak. Mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi tema ertoto alu meriah ukur. Ertoto, berdoa, oratna, arusna, idealnya, e me hal si enggo semal, hal yang biasa, rusur, ras tidak bisa tidak, la mencilang, harus silakoken i bas geluhta. Sebab i bas identitasta, hakikatta, eksistensinta sebagai anak-anak Dibata, sebagai kalak Kristen e, lit piga-piga ungkapen kerna ertoto nina umpama, doa adalah napas hidup orang percaya. Adi doa adalah napas hidup orang percaya, berarti tandana ras gelah banci kita tetap nggeluh. Kita memiliki napas kehidupan. E maka la mencilang harus kita ertoto. Sedangken adi lit kalak Kristen lanai ertoto, ntah sekali-sekali nari ngenca ertoto, kuakap enggo banci sibayang kedeh kam, uga kita enda adi sekali-sekali nari ngenca erkesah. Ape kang adi enggo sama sekali lanai erkesah. Tentuna, enggo jelas man banta ri, adi la pala 2-3 jam, ntah setengah jam saja pe kuakap kita disuruh tahan napas, tah enggo me sikap ngalah kele. Pe kang akapndu sama sekali tidak lagi bernapas. Jenari lit ka ungkapen si deban nina, ora et labora. Doakanlah apa yang hendak engkau kerjakan, apa yang akan kau lakukan, dan lakukan apa yang engkau kerjakan. Totoken kai ateta silakoken. Totoken kai ateta sidahiken, ras kai si itotoken kita e silakoken ntah sidahiken. Alu bage, pas kal kai si kataken temanta paksa enda. Ertoto alu meriah ukur, sabapna man banta kalak Kristen sieteh engkai ras guna kai kita ertoto. Kita tahu mengapa dan untuk apa kita berdoa itu. I ja ertoto ntah pertoton e adalah sumber energi spiritualitas i bas kegeluhenta. I ja kalak Kristen si rusur ertoto, Orang yang memiliki intensitas, rutinitas doa yang baik dan benar. Mahanca pemetehna, kepentarenna, pengertinna tetap itambahi Tuhan. Alu bage ngasup ia ngantusi, ngasup ia memahami erkiteken penampat Dibata. Situasi-situasi si jadi bas geluhna, e maka situasi yang sesulit apapun, yang sesakit apapun, itu tidak akan pernah menghalangi mereka, tidak akan pernah menghambat mereka untuk senantiasa berdoa kepada Allah. Erkiteken ntah uga kal gia sulitna, ntah uga kal gia pagitna, ntah uga kal gia sakitna situasi yang sedang kita hadapi itu, entah seberapa kecewa pun kita dengan realita kehidupan ini, intensitas doa yang baik dan benar itu memahami kita, nampati kita, ngangkai. Maka bas si kerina keleng ate Dibata tetap ngelit, rencana Dibata si mehuli pasti ada di dalamnya. Enda me sidah i bas invokasionta, Daniel pasal 6 ayat 10. I ja bapa nande turang senina ras kita metehsa, konteksna invokasio enda e me wakil-wakil Raja Darius ras gubernur-gubernur si iangkat Raja Darius ngaturken kerajaan, raduken Daniel. Ercian ate. Erkiteken lit sura-sura Raja Darius ngangkat Daniel jadi wakilna. Ngaturken wakil-wakil raja e, bage pe kerina gubernur-gubernur si lit. Masa seorang tawanan, kalak buangen, kelompok minoritas, kalak tandang-tandang mendapatkan jabatan dan kedudukan yang begitu luar biasa. Em si lit bas pikiren kalak ndai. E maka bas cian ate, idaram-darami kalak enda dalan guna ndabuhken Daniel. Tapi ikataken nina, jika melalui pekerjaan yang dilakukan Daniel, la dat kalak enda dalanna ngaduken Daniel man raja. La dat kalak enda dalanna guna ndabuhken Daniel. E maka, idatna satu-satunya peluang untuk mereka adalah menjatuhkan Daniel i bas ketaatenna, i bas ketutusenna ndalanken ibadahna, ndalanken aturen agama si gelgel ilakokenna tupung ia i negerina denga Israel. Tapi genduari pe terus e ilakokenna tupung ia i pembuangen Babil. Adi nina ndai dah kam, bas invokasionta bagian C, bagi semalna, erjimpuh ia i je ertoto man Dibata telu kali sada wari. Berarti intensitas doa bas Daniel luar biasa ulina. Bagi semalna, berarti bagi biasana, bagi gelgel e, bagi rusur ilakokenna tiap wari. Bas kamar si lit das loteng rumahna ndai, i je ia erjimpuh ertoto man Dibata telu kali sada wari. Sebab memang jam doa orang Israel secara umum lit telu, jam 9 pagi-pagi, Jam 12 ciger, jam 3 karaben. Bagi dat kalak enda peluang untuk ndabuhken Daniel. E maka usulkenna man Raja Darius. Maka untuk 30 hari ke depan, bas kerina daerah kekuasaan Raja Darius paksa e, ise pe la banci mindo-mindo kai pe. Subuk e man dibata-dibata bage pe man manusia, kecuali man Raja Darius. Ise si ngelanggar aturen enda, risikona e me itangkap, jenari itamaken ku lubang ntah pe gua singa. Tentuna, la kin pe kapndu tamaken ku gua singa ntah lubang singa, lis-lis singa manusia e? Darat enda kin pe kita lisna. Darat enda kin pe kita usahakenna gelah jerngemna. Enda kapndu dahi kuasarna. Bagi kira-kira aku kuinget tekam kutah gelgel kawil. Lit kencang nurung e tekam enggo pe tamaken umpan e lalap lapanna erkiteken bas selo maler nge. Idah nge nurungna e teruh bagelah, keperas-keperas, badau, tah si bakut dai, sinik ia je dekam, la pan-panna. E maka rintak-rintak umpan tamaken ku biberna e. Tamaken be rintak-rintak, bage bantah, maun-maun kari bendutna ate, bage me kira-kira. Lang tekam lit kangkap kuta ntah gelarna Lau Kitik-kitik, Lau Anak-anak. Lit ka bage, maka bas Lau Kitik-kitik ah ndai lit nurung igelari si Manje Kerangen Tua. Si Manje Kerangen Tua. Adi si Manje Kerangen Tua ndai dekam? Ia, asal dabuhken. Tongar-tongar e pe dabuhken ku bas mis nge panna, la kari kapna jore utahkenna. Enda kandu la pada tongar-tongar, tamaken kandu umpanna gaya tah kai je kapndu bikin mis nge. Bage me kira-kira maksud kami. Jadi, bage me situasina, bage ndai kataken kami, la kin pe tamaken ku lubang nai. Ayak-ayak singa, darami singa nge jelma si man panganna. Enda reh kapndu kita ngembahken bahna. E maka, isenaken nina ndai. Tempa-tempa litken aturen enda ngangkatken Raja Darius. Kepeken enda tipu muslihat rekayasa wakil-wakil raja, gubernur-gubernur e, guna banci ndabuhken Daniel. Mejile tempa polesna darat, kepeken bas la mehuli sura-surana. Isenaken i bas invokasionta, kenca ieteh Daniel maka perentah e enggo isahken. Mulih ia ku rumah. Mulih ia ku rumah. Ertina, Daniel situhuna tehna e aturen si berusaha untuk menjebak dia. Aturen si nitken guna ndabuhken ia. I bas kedekatenna ras Raja Darius, i bas rasa kagum simpati Raja Darius man Daniel, bangsi situhuna iprotesna aturen e. Tapi enda la ilakoken Daniel. Mulih ia ku rumah, e maka nangkih ia ku datas loteng rumahna, lit je sada kamar nina ndai, jendelana ngala kempak Jerusalem. Jenari erjimpuh me ertoto ia ku je. Ertina si banci sidah bapa nande turang senina. Situasi yang begitu sulit. Daniel yang sedang diperhadapkan dalam suatu dilema secara manusia. Adi langgarna aturen e alu tetap mindo ertoto man Dibata, Daniel menghadapi resiko tidak hanya kehilangan jabatan dan kedudukan, tapi kesah asamna, geluhna nakanna. Sementara sebagai kalak si tek man Dibata, Daniel memiliki intensitas doa yang baik dan benar. Telu kali sada wari tetap ia ercipuh ertoto man Dibata. Adi enda la ka ilakokenna berarti enggo ka akapna erganjabaten kedudukenna asangken Dibata si mada kerina si nasa lit. E maka, bagi ndai kataken kami, situasi yang begitu sulit la menghambat Daniel untuk kembali berdoa kepada Allah. Janah nina ndai, kamar e jendelana ngala kempak Jerusalem, janah sanga Daniel ertoto i je, jendelana talang. Engkai maka jendela e ngala kempak Jerusalem, janah jendela ndai italangi? Adi sipake istilah bas temanta, inilah kiblat. I Jerusalem me ringan rumah pertoton Tuhan. Simbol kehadiran Tuhan i tengah-tengah bangsa Israel. Kehadiran Tuhan di rumah pertoton guna mereken pengajaren, pimpinen, bimbingen, guna mereken pemeliharaan, pertolongen, pasu-pasu man bangsana. E maka ketika Daniel berdoa, jendela ndai ngala kempak Jerusalem, enda ngatakenca, ia ertoto mindo penampat man Dibata, ngendesken kecimal situasi geluhna man Dibata. Sipahamina hadir i Jerusalem, i rumah pertotonna. Gelah Dibata tetap nampati, ngajari, mimpin ia, kai arus ibahanna menghadapi situasi e. Gelah Dibata si mereken pertolongen, perlindungen man bana. Em sikataken kami, sesulit apapun situasi, sesakit apapun masalah yang sedang dihadapi, itu tidak akan menghalangi orang yang percaya itu, kalak si memiliki intensitas doa si mehuli e, guna tetap ertoto man Dibata. Daniel jadi usihen basi. Perpulungen si mehamat, bage me si bas Pilipi 1 ayat 3 seh 8 pe, maka banci kita tetap ertoto alu meriah ukur. Ngataken bujur man Tuhan Dibata, bagi kataken Rasul Paulus. Kepeken lit ka alasenna. Nina i bas natsta, i bas ayat 5, alasenna maka tep-tep iinget Rasul Paulus perpulungen Pilipi. Ertoto ia alu meriah ukur erkiteken kai si enggo ilakoken perpulungen e man bana. E me uga perpulungen Pilipi enggo nampati ia i bas dahin meritaken Berita Si Meriah, tangtangna nari seh paksa Paulus erbahan surat enda. Ingetna si e, e maka meriah ukurna ertoto man Dibata. Bage pe kita. Bagi senaken i bas ayat 7. I bas kita enggo ngenanami lias ate Dibata. I bas enggo nanami keleng ate Dibata, pemasu-masun Tuhan bas kegeluhenta. Enda pe mahansa ngasup kita tetap ngataken bujur man Dibata, ras ertoto alu meriah ukur. Erkiteken sigejapken Dibata tetap engkelengi kita. Dibata tetap mpekena-kena kegeluhenta i bas kerina dampar si idalani kita. Tentu nakap kami, ende-endenta 287, kune bas geluhta ma rereh nderpa. Kap kami em cikepenta, em pe sada hal si mpegegehi kita. Guna banci tetap ngataken bujur ras ertoto alu meriah ukur man Tuhan. Adi bas Kidung Jemaat ende-endenta 87 enda ibuat i bas Kidung Jemaat 439 ayat 1. Bila topan keras melanda hidupmu, bila putus asa dan letih lesu, berkat Tuhan satu-satu hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Tekam luar biasa lagu e. Bicara gua pe beratna topan keras si man hadapenta bas kegeluhen, perbeben, masalah, tantangen ras si debanna kerinana. Tah maun narus-narus putus asa kita, enggo kote labuh ban latihna. Tapi cuba siinget-inget, cuba sikira-kira, sipenanam-nanam pasu-pasu Tuhan e. Gua pe erbahanca kita kagum, takjub. Maka buen kepeken pasu-pasuna. Buen kepeken pemere si mehuli si berekenna bas geluhta. E maka e mahanca ngasup kita tetap ertoto alu meriah ukur man Tuhan. Terdauhken palas nina Paulus ndai ertoto alu meriah ukur kiteken tek ia. Nini bas ayat 6, maka iterusken Dibata nge dahin si mehuli, si enggo ibenakenna i bas perpulungen e seh ku warina Kristus reh mulihken. Enda ertina tek Paulus. Apa yang Tuhan sudah mulai itu tidak akan berhenti di tengah jalan. Dia akan menyelesaikannya sampai akhir. Janah endingna, ia disinen film India tekam, biasana bage kap film India. Tangtang nai narus-narus talu anak mudana. Tapi bas ending nai kari anak muda nai gua pe menang. Bage me kira-kira, tak maun-maun siakap narus-narus talu kita. Tapi singetlah, kai si benaken Tuhan e pasti dungina, ras endingna gua pe pasti mendatangken sukacita, mereken kemalemen ate i tengah-tengah kegeluhenta. Alu dage bapa nande turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, i bas tek kita Dibata tetap erdahin bas kegeluhenta, bas kerina situasi si adapi kita, e mahanca tetap ngasup kita ngataken bujur man baNa, ertoto alu meriah ukur. Martin Luther pernah ngataken nina bagenda, "Pekerjaan seorang penjahit adalah membuat pakaian. Pekerjaan seorang tukang sepatu adalah membuat sepatu. Pekerjaan seorang Kristen adalah berdoa. Banyak hal yang harus saya lakukan dan kerjakan dalam satu hari, dan saya tidak pernah dapat melakukan semua itu tanpa berdoa kurang dari 3 jam sehari." Mari tetap kita ertoto alu meriah ukur. Tuhan masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man baNdu Bapa, kataNdu si enggo seh man kami bas paksa enda, Kamlah si masu-masusa. Gelah tersuan kataNdu bas pusuh perukuren kami, Kam nampati pegegehi kami pe bas ndalankenca. Gelah alu bage Bapa, tetap meriah ukur kami, meriah ate kami, ertoto ku Kam. Sebab kami memiliki intensitas doa yang baik dan benar. E maka perasaan kami ras Tuhan tetap terjaga. Arah e pe ngasupna kami ngantusi sura-sura Tuhan bas kerina dampar geluh kami. Bujur kerna kataNdu si enggo begiken ras aloken kami enda, pasu-pasuNdu gelah tersuan tuhu-tuhu bas geluh kami, dingen ipakeken kami pe. Ertoto kami bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, mari ras kita ngakuken kinitekenta. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta ras-ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken ku keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkuluh arah kemuhen Dibata, Bapa Selassie Barkuasana. Janah reh me ia pagi ngaraken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, dalih sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa. Niniken kula kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, sepaksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen nina i bas Masmur 50 ayat 23. Ngataken bujur e me persembahen si pehagaken aku, janah si patuh ngikutken aku tentu kukelini. Iherta nehken persembahenta man Tuhan, mari rende kita Kitab Ende-endenta 343 ayat 1. Mari ras kita ertoto kerna persembahen bage pe bas pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bujur sehken kami man bandu pe Bapa, i bas berekenndu man kami kengasupen, nggejapken uga Kam enggo engkelengi ras masu-masu kami. Em palasna sebagai pengataken bujur kerna kerina si enggo ilakoken ras iberekenndu e. Isehken kami persembahen kami man bandu arah gerejandu. Pasu-pasulah min, o Bapa. Tuhan, Kam kap Bapa kami, Kam kap Tuhan Dibata kami si tuhu-tuhu. Tek kami keleng atendu luar biasa belinna man kami. Janah Kam tetap ngerancang kerina si mehuli guna geluh kami. Pengasup kami guna tetap erkiniteken man bandu, Bapa. Alu bage, tetap iendesken kami geluh kami ku Kam saja, setia, taat ras patuh kami nehken peratenndu. E me bas ndalanken katandu, bagi tersurat bas Pustaka Si Badiandu. Pasu-pasu kal geluh kami, pribadi bas pribadi bage pe jabu-jabu kami. Pasu-pasu gelah sehat mejuah-juah kami kerina, senina turang kami, teman kami sada perpulungen ntah keluarga kami si paksa genduari, sangana idenden pinakit. Sebab siop nami rumah sakit bage pe si ndalani perawaten i rumah. Pasu-pasu Kam gelah ia pe sehat mulihi. Pasu-pasundu gerejandu, runggun, klasis bage pe sinode. Pasu-pasundu kerina anak-anakndu si ipercayakenndu pe nggelai tengah-tengah gerejandu. Majelis runggun, badan pekerja majelis runggun, badan pekerja majelis klasis, bage pe Moderamen GBKP. Rikut kerina unit-unit penunjang pelayanan gerejandu. Runggun, klasis, sinode. Gelah kerina kami banci ndahiken dahin pelayanan si iampeken Kam. Alu bage Berita Si Meriah e banci tetap ipembarken, iberitaken, isaksiken kami. Gerejandu jadi alat maba dame sejahtera, keriaken i tengah-tengah doni enda, ikut kami je mbuat bagin pe. Bapa, bereken man kami kesempaten, rikut ketedehen ate ukur suruh, gelah i bas wari berngi si pepagi, banci denga kami ngelakoken ibadah kebaktin pekan doa wari berngi peduaken. Subuk e ilakoken kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak, bage pe ilakoken kami alu tatap muka raduken perpulungen Tuhan i bas sektor kami masing-masing. Pasu-pasu kal kami kerina Tuhan, gelah tedeh kal ate kami jumpa pulung ras Tuhan, ncidahken persadan kami ras Kam i bas jabu, bage pe ras teman-teman kami sada sektor. Tuhan, pasu-pasundu bangsa ras negara kami, pemimpin-pemimpin i tengah-tengah bangsa ras negara enda, mulai tingkat pusat sedaerah pe, i bas ia ndahiken dahin si enggo ipercayaken man bana, gelah kerina upaya-upaya pemerintah kami guna memajuken bangsa ras negara enda, guna memutusken mata rantai penyebaran virus corona, maba ulih si terulin. Kami pe sebagai warga negara si mehuli, sampati kami mbuat bagin i je. Bage me dage Tuhan, jayam jujuri kegeluhen kami, pasu-pasu kal kami kerina. Reh kami ertoto bandu, i bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras ka kita rende, Kitab Ende-endenta 270 ayat si pemena. Mari ras kita ertoto, melasken pertoton bagi enggo iajari Tuhanta Jesus kerna pertoton Tuhan, ninta ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami i dor si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alu gelah pasu-pasu i dor Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.